Lalhai pahnina bung 21. Manasse inlal thu. Manasse chu an lal ṭantir chun kum 12 mi a nih. Jerusalema kum 55 an lal a, a nu hming chu Hephziba a nih. Chun Lalpan Israel thlahai hmaa a hnawt suok tah hnamhaiin thil tirdakum an thaw hlak ang, Lalpa mithmua thil ṭha naw takhai chu a thaw hlak a. A pa Hezekian a suksiet tah bawlhmunhai chu a siem ṭha nawk a. Israel lal Ahab thaw angin Baal maichâmhai a siem a, Aserhai a siem a, vâna um po po khi a biek a, an rawng a bâwl a. Lalpan, Jerusalema ka hming inumtir ka tih, a tina, Lalpa ina chun maichâmhai a siem a. Lalpa in inhuonna sûng pahnia chun vâna um po pohai ta dingin maichâm a siem a. Chun a naupa chu meia an luttir a, aisan dâm a chîng a, dawi dâm a hmang a, khawhri aisan thiem zâwlhai le dawithiemhai a ruoi hlak a. Lalpa mithmua thil ṭha naw tak ama suklungsen dingin a thaw hlak a. Chun Lalpan David le a naupa Solomon kuomah, Hi in le Jerusalem khuo Israel chihai po po laia ka inthlanga hin ka hming chu kumkhuoin inumtir ka ta, thu ka pêk ang po le ka siehlaw Mosie dân a pêk ang po po kha an pawm phawt chun an pi le puhai ka pêk tah rama inthawkin Israelhai kehai khawm hi inpên suoktir bawk naw ning, a lo ti tah ina chun Asera lem a siem chu a sie a. Nisienlakhawm an pawm nuom naw a. Lalpan Israel thlahai hmaa a hnawt suok tah hnamhai thaw nêk hmana nasa lem thil suksuol dingin Manasse chun mihai a thlêm hlak a. Chun Lalpan a siehlaw zâwlneihai hmangin thu a hril a, Juda lal Manasse hin hieng thil tirdakum takhai hi a thaw a, a hmaa Amor mihai nêk hmanin a suksuol nasa a. Judahai hi a milimhaiin thil an suksuoltir leiin, Lalpa Israelhai Pathienin hieng ang hin a tih: Ngai ta, Jerusalem le Juda chunga hin a hre taphawthai nakawr a khing hnia ṭhâwng khawp thil ṭha naw ka hung intlungtir ding a nih. Samari inkhina hrui le Ahab sungkuo dârmûm khai chu Jerusalem chunga kei mar ka tih. Chun miin thlêng a hrûk a, an let vêl angin Jerusalem chu hrûng ka tih. Chun ka rochan a la um sunhai chu peithlâng ka ta, an hmêlmahai kuta pêng ka tih. Chuongchun an pi le puhai Aigupta rama an hung suoka inthawka vawisun ni chen hin ka mithmua thil ṭha naw tak an thaw a, an mi suklungsen lei hin an hmêlmahai po po man ding le râl lâk ding nîng an tih, tiin, a ta. Lalpa mithmua thil ṭha naw tak thawa Judahai thil an suksuoltir a suolna tiem lovin Manasse chun pawi tâwk lo thisen nasa takin an suo bawk a, Jerusalem dung le khang chu a sip a. Chuongchun Manasse chanchin danghai, a thilthaw po pohai, a thil suksuolhai chu Juda lalhai lekhabua a chuong a ni naw am a nih? Chun Manasse chu a pi le puhai kuoma chun a in ta a, Uza huona mi ama in bul huona an phûm ta a. Chuongchun a naupa Amon chu ama aiawin an lal ta a. Amon inlal thu. Amon chu an lal ṭantir chun kum 22 a nih. Jerusalema chun kum 2 an lal a. A nu hming chu Mesullemet, Jotba khuoa Haruz naunu a nih. Chun a pa Manasse thaw ang bawkin Lalpa mithmua thil ṭha naw tak a thaw hlak a. A pa lampui hraw po po chu a hraw ve a. A pain milim rawng a bâwlhai chu a bâwl ve a, chibai a bûk a. Chuongchun Lalpa a pi le puhai Pathien chu a mâksan a, Lalpa lampui chu a hraw naw a. Chun a mihaiin Amon chu an phir rûk a, lal chu ama in ngeia chun an that a. Nisienlakhawm chu rama mihai chun lal Amon phir rutuhai po po chu an sukhlum ve ta vawng a. Chuongchun chu rama mihai chun a naupa Josia chu a aiawin lalah an siem ta a. Chuongchun Amon thilthaw danghai chu Juda lalhai lekhabua chun a chuong a ni naw am a nih? Chun Uza huonah ama thlanah an phum a. Chun a naupa Josia chu ama aiawin an lal ta a.